Horensing Bey amat ta alangli arloso nangchonghu amat tame laso Harsing Timung ahem amatsi bialo. Aro Horensing Bey aphan sitame neli Harsing Timung angjirpi aklengsi ahin pen choningri. Throk atum kamatha prekjam sitame pachetong longlo lake, karlitang abangphu lapen prekjam atum akir. Abaitul High School alongsi kapacharli. Lapen kep angdeng pass lo. Tribute, ante boiso sikar. Lasi abang brief of daily life. Di chihek pen alang akai alam chikimo ya chike di and get anniversary. Alang amang kethek. Amang kethek an ke 10/4/1968 si alang amang kethek kajotmo ladak amalo, Habaipur amalo, lapensi, lapen neli ningkan kethom arni pensi lo kepacharli sabji laso ketoidun, idun her si do Jirim LP School alongsi kepacharli kecheng, lapen ke LP School lapen pass det aphi dak Habaipur High School alongsi kepacharli. Lapen kep angdeng pass lo. Kep angdeng pass pen alang ako 10 angdeng kepass ahut matric Baithalangso si laso ke matric center kedo. Songdun along kerap chitodunlo, songja sarpo atum along longri kehang. Itu asongja sarpo atum along kerap chitodun ke amat alang Doctor masi kachari kari kan nangkoklo. Lapen si ako itu alang Baptist along ta bukan silang. Mapo kemandun, keklemdun. Lapen ke laso ASDC ancho. La anpar dolang itum aje kadokave ke ining do thaite lo, monit kimi side collection all Karbi Anglong pen mati, Hill Karbi Anglong pen. Laso ahut pen klembom klembomlo amatsi ajahak to mane Bhutan training pilo, mane Burma training pilo, mane Bangladesh training pilo, lasonsi asong abangke progressive bomlo. Amatsi KPF pu isi asong nangsong nangseng nangtanglo. KPF nangseng det pen pa update abangke isi government Rhino operation dolo, laso inglong ahut Arleng atum, NSCN atum si update nangjilo, kita asong det lo, mas umbrella organization atum senglo. So keseng ahut abangke UPDS pu. Apar UPDS dovoi ahut abangke mane KNB pen abangke ne asong pen hem vangjuilo. Mane hadak amutu kisuman monit atum ining chetonte keklem ining samse pulote ne kechidun pangsar ave, khei aphan klem ta le avelo, mane hem chevangjuilo. Ek number abangke. Dityo abangke lapusi dodunbom, dodunbom amatsi non ako ken UPDS pen KNLF pu ta chethak thudaklo. Alo laso chethak dak aphisi Harsing Timung abang KNLF along dolo, Horensing Bey abang UPDS along dolo. Harsing Timung abang pu KNLF along a General Secretary lo. AC Kathar lo, Harsing Timung le he, jalai. Apu Horensing Bey abang ta kene a kili, a General Secretary lo. UPDS along. Longsodar Singnar abang ke a chairman lo. Lasi, lason dak lapu dambom dambomlo amat arjulonglo aphi ke Harsing Timung abang ke family pen Bangladesh pen kevang ahut. With family pen alang along kedodun inut. Arloso so do pu lata chidunlo bang pholo. Inglongvet kithi. Oh, kene Tripura area lo. Lahelo neli chinidun lapen laso aphi pen ke asong atum Langtuk Phangcho aphan ta khobor ke-en ne arjulongle. Pen dak la Harsing Timung api apo along ta asong atum lapu nangkehumri pine nanglangphli. Ba pine government pen compensation pine pu alam abang neli arjudun longle lang non amat ke. Horensing Bey amat ta alangli arloso nangchonghu amat tame laso Harsing Timung ahem amatsi bialo. Chiklo jon phot throk sitame alangtum dak hem chobochelo asong klemvoi ahut sitame. Tame Horensing Bey MP amat tame non ananta thang a compensation pu alam abang ne arjudun longle lang. Pini anisi ke. Apot ne alam ta pakam thekthelo, thanpik pelo la-an vel. Kaleng karju nangkok abang lalo, non Harsing Timung apo, karlitang Harsing Timung apo pulo tangte arta sitame dojinglo. No, 97 running lo. 97 running lo. Ningkan thom pulote pharo isi klempo. La-an akesar alangliphan klempi abang ave, dampi abang ave. Di? Ave, ave. Aso inut dolang. La-an cholo mati. Banghini dolang, banghini dolang. Banghini dolang. Pinso banghini dolang. Inut Hamren si do. Acha. Sitame alang jaga do abang ke alangliphan klempi abang avelo mati di. Avelo, avelo. Lasi asong atum pen aphrang do rapel atum non MP man alo, komane kopine kaman dolo. Lasi nangchelang free nangli theklongle. Neli arjudun longle, pen kethekdun long ba lo, vang puson Arleng thirang son ta arjudun longji ha. Seta pini ta kevangji hane choningri damlo chuhet ta Harsing Timung asarbura, apen apai, apo apai mati MP along mat chedamlo he, amat vangji ong ni, penanso vangji pu nangchechakdun do he. Seta tuvi pen phone kekuri uthai ke pusi mo nephan nangchethan he sarbura ba. Acha, acha. Phone besto det pusi. Lasi hoitu bang thedung tumi Prime Minister kevang amatsi apo kam besto amatsi nangleledet mane lata sorsa ingtungte he. La-an cholo neli puji abang ke. Angkirpi apotsi pini ke alangli karli arni kachekimo, lasi nangli kopilo puji? Neli pu kangtung alam ke lapuson lo. Non asong apharman si pran kedam lapen asong ahin pen pran kedam pulote lake det ajoine, longri apharman si pran kedam. Alangli jongjong apharman la pran kechipi nang kali. Lapen ke neli ik inutvet kali. Apiso so bangphli amatsi apran damjuilo. Tebonta pini arni KLNLF asong ahin pensi alangli a founder lo, lapen ke apran sitame damlo. Sitame neli kabuji dam mate rat atum ta kachini dam nangji ke lake, labangso asong keseng nangkok labang ta alanglitum kemang nam lake longri kacheraikom aphan lapen ke longri apharman si alanglitum kemang. Lapusonsi alanglitum asong ahin pen kemang thedung do. Laso ajoine si apran amui tame dam nanglo, lasi non asong ahin labangso non kedobom asong keja abangphu bangphi atum aphan seme kachiningri. Non neli po tame mate la Harsing Timung, Karlitang Harsing Timung, asarbura, asarpi, angjir lapen akorte banghini dolang. Nelitum abang ke sorlo masi bang ahem dun-etlo, lasi neli po atum aphan, neli pai atum aphan tame kelang abang avedetlo. Ajo sita. Non alangtum aphan asap suwen ureng abar sai sami pipon nang non government aphan chiningri lo pen ke non kedobom akehai MP sir sami sir Horen Sing Bey aphan sami neli Harsing Timung angjirpi aklengsi ahin pen chiningri lo. Voreng ama abar sai asap suwen sami pipon ni aphan. Lapen ke asong atum ba ahoradak pen la neli ik Harsing Timung asarbura non ke sar apor pen choklem hek di chodam ik thi. Alangliphan sami ahoradak pen nangchelang rai lapen ke kopi pisi abar sai kepipon meme ma chelon ke abar sai kelang pon ni aphansi neli chiningri pon kangtung. Jumi kedo pen ajoksi song throk atum kamatha prekjam sitame pachetong longlo lake, Karlitang abangphu lapen prekjam atum akerap lapen ahirjume pen ajoksi labang song throk atum sorkar pen kachingki pachetong angdeng along dam longlo pu nelitum ningthelo. Lapen labangso lo kachetok lapen labangso lamdon kachetok la kado angbong pen sitame damtang non hejonglang tarik 28 damtang labangso apor sitame, Prime Minister ahin pen sitame la lamdon kachetok along sonthom alamthe haladak, Karbi Anglong arat aphan kangpu pipon lapen along-e kesom pon angdeng ta klem pon longlo. Ingdeng isi, kengkam isi sorkar atum matha nangkok pen keklem angdeng lo pu abangsi itum thek pon longlo. Lason thaksi angdeng angdeng kapachunji aphan angdeng angdeng klem nangkok angdeng kapaklemji aphan nelitum song throk atum kesangkok kali lapen lake klembomji aphan itum kachesik do lapen klembomji. Si labangso isi hini alamthe ongdung nelitum angbong pen itum ningje damde aphrang amei chengche aphrang alanglitum aphan kachikimo angdeng le malap masapso denglonang kadoi thurpetji aphan chiningri iklo. Minute 2 bak. Asong alamthe kethan alangli pidile sangho aphansi. Ha? Laso aphrang. Chalo alang pa-declare nang. President lo mati. Pa-declare nang, alang pa-declare nang. Choro parpiklo. City malomsi dolong rong song throk atum isi hini alamthe kachingvai. Prime Minister aphan kachoro alamthe he nelitum kosonsi kapangdak pon meji ma pu alamthe lapen angdeng along kosonsi klemdun thekji lang ma pu angdeng kachingvai dokok ajoine si menmen vangtong un-edetlo lapen kevang bom mo same tovar sap katora dokok ajoksi ne nangle darhuplo. Diya iktha nelitum aphan. Si la song keseng kecheng labang ke nangtum kadokave chinilo. Lasi ongdung atum ke chinilo. Lapen angdeng ke lason helo nelitum alangli pen. Harsing Timung ba Harsing Tokbi, H.C. Kathar pusi hala asong along ke ilitum chehang ponlo. Alangli pen neli jongjong kachetheklong lapen jongjong kachetong labang ke Diphu lo charlibom si chetonglo, ningkan 96.